Teiso vi we. Kesia penyüwa di rheila sieketa Khrista za nu nuomia puopuo kecü kelushüya. Siro tsiedo themia krako di vor kehoukeba hau ngu si di, u nei se ba, u nou mese mu Kepenuopfü za tshe thawe. Nko sede nu tsali puo kenie keze kelielie nyü. Kerieu Jisu u kelaya, die kevi puo siliete, Jisu u kelaya. Die sü pu meliecie, Jisu u kelaya. Themiako peteko ki Jisu dze pu zoliecie. Uko bu puo si phrelie, Jisu u kelaya. Tsali khu 103, Jisu u kelaya. Keze di tsali hau kelielie nu me. Tsali khu 56, Jisu kijü hau mho dituo. Ngu la ro pete keze sie tha di tsali hau kelielie nu me. Tsali khu 56. Kenei se di, tsiedo vor kehoukeba peteko kelushüya. Uko zanuo krotho kekrei kekreikecü nunu, kropuo rhieshü di nu vor kehou ba tsiedo mu, Niepuu za nunu nieko peteko zelieya ho. Mu haidi nu uko ketherü di kehou la votuo mu nie teiu rei si ba di vor kehoushücie kecü se di pesishüya, keze di kecha chülietuo we. Kekhrie Kepenuopfü kethezie khapie n tsüshüya. Teisozha kesa hau ngukelie kidepuo puo mare shi. hieko n thezie kekralie kenjü we. Hieko bu teisozha kesa hau se di nu Niepuu kelhou kesa lhouliekevi, hieko bu Niepuu chü kemezhüliekevi, hieko bu rükraliekevi, no puotei hau khapie hie tsükeshü hako la n pezie we. Hieko tsiedo kelikecü kemhie di Niepuu, no kidepuo hieko khrie di n dieliekeviu se vor di hieko tsüshücie. Hieko seyie kecü hayo, no n dieliekeviu se vor hieko tsükeshü hau rei leshü di nu, Niepuu n thezie kekralie kenjü we. Hieko bu nu kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu rüsuo keba hau kidepuo privilege shi, n pezie we Niepuu. Hieko Niepuu, hie kitiekinu zo shierei, hie kikru nu zo shierei, hie kehou nu zo shierei, teisozha hau puo marekecü, teisozha hau Niepuu no khapie hie tsükecü hau sikemo huomia ba zo. Süla Niepuu hieko thie uko la rei chaya we. Uko bu nu Niepuu n za kieliecie. Uko bu nu Niepuu kevavuo di nu lhoukeba hau nu ba rüchü keba sü chüte hiecie. Derei n pfhüliekemo chie Niepuu no thenu kerü khapie uko tsü hiecie. No ngumezhie di uko khruohishü di, thie uko kiepie n kedibau nu sülashücie. Thie uko bu nu no kejo vashüyakecü, no n geinunu Niepuu chü kemezhü lalieyakecü, n geinunu Niepuu kezekevi la voryakecü, uko bu sicie, no uko rüchüshücie. Siro Niepuu hie kehou nunu suomezhie kebako hako rei khapie n peleshüya we. Niepuu no thie uko ruopfü rei chü pekuoshü. No uko khruohishücie, kesorho se vor di Niepuu uko tsüshücie. Siro Niepuu u theke kebako zo shierei no uko khruohishü. U cha mezhie, u nietaliekevi, suomezhietaliekevi-ko nu zo shierei, no kekuo khapie uko tsüshü, kenei khapie uko tsüshü, nune khapie uko tsüshücie di n ki chaya we. Kekhrie Niepuu no tsiedo hanu vor di kehou kebako, siro kitiekinu nu kehou kebako, no tsiedo zo shierei hieko mia puo kecü peteko rüchü kesa lashücie Niepuu. No n die, Pastor Ni no n die se vor di nu kezashütuo. Niepuu hieko bu mia la nu rünyüwakecü chüte hiecie. Morei Sunday metsi rünyüyakecüu sü le di nu Niepuu lekerüzawa rei hiecie. Derei Niepuu no tsiedo kikemhie di hieko rüchüshü shi, hieko bu Niepuu sü se di nu, hieko bu vorkezhü, kechachie mu kechachie ko teigei kedi, teigei kelhou rükra moteyakecü, hieko Niepuu kechachie kelhou rükra moteyakecü, hako nu zo shierei Niepuu hieko melou teshüpie mhodzü nu süshü di, hieko bu nu teigei kelhou la nu hieko dodzü pfülieketuo no süko nu rei hieko rüchü kesa lashücie. Kekhrie Niepuu hieko n bu nu, hieko teiu nu mha kezha chüpie hieko tsüshünyü mu hieko sü rei ngunyüya we. Derei Niepuu hieko zha bakecü hieko bu sü rei rükra mote hiecie. Mu süla nu Niepuu hieko bu nu, n purpose sü si di nu hieko bu n lie chüshükecü, hieko teiu nu n lie chüshükecü, hieko kevitho se di n lie chüshülieketuo la, no hieko mia puopuo kecü peteko rüchü kesa lashücie. Tsiedo puotei hau rei khapie n peleshüya, no n thuo hieko donu balie, hieko nu pushülie, sidi hieko bu rünyükewau rübei zo mo, derei tuo pakecüu nu zo shierei chü zelieketuo la, lhoushülieketuo la, hieko peteko khruohishücie di, Khrista a rhakelieu za se di chaya we. Amen. Hakia nu mhayo puo se di pesishütuo. Uko ABCC Mission Department we envelope puo khashü mu envelope hau liro vatho puo kelikecü sü envelope puo te mu vor di nieko tso moketa rei chüte michie ho süla nie thuo rükra ba di hau rei ketseshü rei vi ho mu vatho kelikecü hau liro Missionary Welfare Fund nu voya shie süla nu kengumezhie di kekhruohishücie mu keyie pie liethoko kehoupuo January süshülie vi ho nieko pezie. A Niepuu lekeshü rei kide a nu mvüshi, a nou suo pie mha puo chü, mu a nei rei thor. N mhodzü nu we seraphimko rei, uko zieya, uko phi we. Mesa, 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 krodiko Jihova, mesa di keliya. Siedzekesiu Isaia, n kemesa ngu tse, tetsu kijü zerepfü, kesiamia kemhie, n mhodzü nu we a thalie, thole, hie sie hie ro zo le. Mesa, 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 krodiko Jihova, mesa, mesa. Kephouma kemesau mhodzü thalie lho zo, sirei no kijüu khriethor zo di, n ruopfüliu khashü zo kehoupuorei pelekelieu. Kajüta mo di kechachie kerei ngu lieketuo la. Mesa, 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 krodiko Jihova, mesa, mesa. Amen. Puotei kevi puo ngulie di, uko bu Kepenuopfü ze kerüchü laliekevi tei ngukelie la, Kepenuopfü pezie we. Kechacako kezashü di, nko keze chalietuo. Nko tsiedo ro, Chukchi izü kropuo la chatuo. The Chukchi People Group of Russia. Chukchi kecü themia kro ketsa hayo ro Siberia nu lhouya si. Siberia ro Russia nu kijüthu Ural ükecüu niethutsa baya. People Group of Russia idi group kekreikecü kro baya mu Chukchi group hayo ro uko donu themia kekratho shie. Mu uko population liro, 16,000 puo mese ba. Mu Chukchi hakoe uko tho uko se Laigorad Vedlet idi uko tho uko kieya mo sü. Mu sü tsau liro, themia puothoko sishie. Hau Chukchiko dzie phrükevo ki sikelieu liro uko ro, uko kijü nu kebako, ba hurei u themia, u kireiko khriethorya shie. Uko kekhrie neithorya-kecü themia kro puo shi. Merünuomia bu u krü kejü mhie di mia puoe bu lhoutuoya mo shie. Uko bu mia puoe bu tsopfhü rei tuoya mo. Süsie Samimia pfüko, ketsa kechiemiako, mu khrie mu uko rükhie seya shie. Süsie kejü ketsopfhümia bu rei, khe terhü merü tuokecü puorei chüya mo shie. Süsie rüsuomia, sikemomia vor zo shierei u bu kecü kekrie, keba chü, jütaya mo. Themia zo monyü, uko kekhrie nei zo pie vo, u khie u mhu u surroundingsko zorei khriethorya mu, nha boko mhako zorei, uko kireiko zorei, mehomenuo se mu uko study chü se. Sidi hako zhoko geinu, uko uko danceko, uko tsaliko, uko nashüko, hako geinu chü se parya shie. Mu uko dance puo, Sunrise iyakecü ro, Russia nu rübei zo mo di, thechü kekrei kekra nu zorei haue meyie se ya shie. Sie thiedzü uko kelhou nu kelhou zho kenie ngulie. Puo liro reindeer Chukchi isi. Mu hau liro, hako liro thechü puo nu baya mo. Sidi puotei kekreikecü ki ze di uko ro, luki haki vo di u ca u va pfhü tsü, tent pethulie di luki haki tuo ikecü chütuoya shie. Süsie kekreiko ro maritime Chukchi siya. Mu hako ro dzükezha kheki ba di, khoko, seals, walrus, süsie whale ikemhie cü dzü nu nguliekecü pete tetsütuoya. Mu uko rüveko zo shierei dzü nunu rüve chükecü zo shi. Thedze nu sikelie, Russia Revolution sie, themia kro hako ze vor di, uko bu rei rüna chü di lhoulie. Mu government ro sidi licie doko, süsie u va kra tsükecü do kekreikecüko se uko pethashü di uko bu lhou baya. Mu uko nanyü ro shamanism isi. Uko donu zievo baya, mu zievo hako ro sidi kerüsuo mhathoko pete chüya. Di uko vo di vo kerüsuo ki puo nunu keze rüsuo shi zo chü zo mo, uthuo ki nunu hako pete chüya shie. Mu Chukchiko kepele hau liro puoko ro mha pete, sidi rheikebako zo shierei, rhei ba mo zo shierei, u ruopfü ba ikecü peleya mo sü. Sizüla uko ro, uko khunuoko, uko nhaboko, uko kerüko, ketsako, morei khrü, nieki, hako ha pete u spirit bakecü peleya mu, u ruopfü sü ro, kevi puo lalie vi, keso puo lalie vi, iya shie. Russianko, uko ze vor rese di uko ze vorlie mu, uko ze vorliekecü sie Russian Orthodox missionariesko rei vo di uko donu zhapu chü. Sidi uko mia kro puorei uko nu kedilie. Derei u nu kedilieta ba zorei lhou la kevo nu ro uthuo u nanyü se vorkecü medzi di lhou la tuotakecü chü, sizüla uko mhapuorei chükhrelie mo ikecü silie. Uko tsiedo uko la chakecü nu kechaca kropuo se di, uko keze uko la chalietuo we. A cie puotsako pushütuo. Chukchiko bu Jisu Khrista dze silie sidi, puoe kerhei Kepenuopfü mu puo rübei uko kelalieketuo, mu puo geinu rübei kechachie kerhei ngulieketuo, silieketuo la uko la chatuo. Kepenuopfü bu nunyü pie kehoupuorei tsüshü, ba hurei liethomiako tsüshü di, uko bu dieliekeviu se vo themia hako tsoshüketuo la. Kepenuopfü bu, seu ro, Kepenuopfü bu Chukchiko ngumezhieshü di, themia ketsa kro hayo bu u ngokecü geinu Ukepenuopfü uko kekhrie mu uko kekepfheu silieketuo la. Sie Chukchiko bu Jisu Khrista keba puo kekhrie, puo kekuoko silieketuo la. Sidi nko puotsa hako le di Chukchi hako la nu chatuo we. Mu mhaca kekrei ro, nko pete si ba, phir nko kijü nu mha kere kekra ze kese ba. Tirü, tikhrie kere, dzü dikecü, süsie kishüko, ketsako tukecü, süsie ba hurei, this COVID, hala rei themia kemezhie se ba. Süla nko keze di, Ukepenuopfü ki uko mezhie melotuo. Sümhonu zo shierei nko zanuo ki keba Assam rei puo border metsülie mo di, u khie lutsü hatsa kebako ze, sidi keze suokecü u donu par se ba, süla hako la rei chatuo, süsie nko tsiedo diepu shüketuo, uko pastor Nino la rei chalietuo we. Mu uko vorkebako, süsie kinu bakebako, nko keze di Niepuu rüsuokebako, nko thuo nko la kehoupuorei uko bu uko kepele nu zo shierei lhou pesü sa chüketuo la, uko keze di Kepenuopfü ki uko mezhie melolietuo we. Mia pete kinu kebako rei keze di uko keze kecha chütuo we. Kekhrie kemesa hie Kepenuopfü Jihova, puotei hau la kethezie khapie n tsüshüya we. Niepuu no hieko khrie ngumezhie kevi keshürho khapie hieko tsüshü. Niepuu hieko ze la vor di, Niepuu hieko bu teiso kesa puo, puotei kevi puo ngulie di, Niepuu n ze kerüchüliekevi tei hau ngukelie la n pezie we. Niepuu hieko voketa teiko nu hieko kelhou pie se, Niepuu hieko tho, hieko medo chü di lhou bata liro no hieko kejo va pie hie tsüshücie. Niepuu hieko voketa teiko nu hieko tho, hieko kelhou se, Niepuu, n die n siedzemia kemhie mo di lhou bata liro no hieko kejo vashücie. Niepuu sidi no vorketuo teiko nu we hieko chathashü, hieko khruohishü di, Niepuu hie mia puo zü bu hie kelhou hau se lhou toushücie, hieko bu n siedzemia va zhü di lhoushücie. Niepuu hieko bu Khristamia kelhou hau se lhoushü di, kekreimia bu zo shierei hie kengu nu n siedzemia chünyülieketuo theja pie hie mia puo zü tsü phreshücie. Niepuu siro hieko Sunday metsi chüliekecü kemhie hieko tsiedo keze kenou rhei di Niepuu hau Chukchiko la n ki hie mezhie melo sa we. Niepuu no ngumezhie di japie uko tsüshücie. Niepuu no n theja bu vor uko tsoshücie. Niepuu no ngumezhie di uko bu Jisu Khrista dzie siliecie. Sidi Niepuu no rübei kerhei Kepenuopfü no rübei uko kelalieketuo siliecie. Niepuu no uko la rei siashü zo we. Niepuu süla uko bu n pelelie di uko bu rei n kemhie kechachie kerhei ngulieketuo la no uko khruohishücie, no ngumezhie di japie u tsüshücie. Niepuu siro no ngumezhie di, he, nunyü pie Niepuu, kehou kekreikecüko zo shierei, Niepuu, krotho kekreikecüko zo shierei, siro mialiu zo shierei, Niepuu bahurei no nunyü pie n liethoko tsüshü di, Niepuu uko bu vo themia hako donu n dieliekeviu pushücie, Niepuu uko ki pu moro uko do mhie di n dzie silietuo mu, Niepuu uko bu rei Niepuu no uko kekhrie siliecie, Niepuu no ngumezhie di uko khruohishücie. Niepuu hieko Chukchi hako se n pele se we, Niepuu no ngumezhie di japie uko tsüshücie. Niepuu no ngumezhie di uko ngumezhie shü di Niepuu no themia kro ketsa hayo bu zo shierei, Niepuu u ngokecü geinu no uko kekie pfhe siliecie. Niepuu no uko khruohishücie. Niepuu uko bu no rhei keba, Niepuu uko bu n dzie sicie. Niepuu uko bu no u khriekecü, Niepuu uko bu n keko, no uko ngumezhiekecü hako silie di, Niepuu uko bu rei Niepuu n siedzemia chücie. Niepuu hieko uko dzie phrü di Niepuu n za tshe ba we, Niepuu uko donu kekhriekecü, Niepuu u surroundingsko, u environmentko khriekecü hako rei si di Niepuu hieko neithor ba we, Niepuu uko bu n siedzemia chülie di Niepuu n zhapu chü pezhashücie di Chukchimia hako se n pele shüya we, Niepuu no ngumezhie di hie kecha rünyü vo uko tsoshücie. Niepuu siro cie kijü nu hie luki haki Niepuu themia kemezhie keba, teirü teikhrie kereko, dzüdiko, Niepuu kijü me, Niepuu volcanoko pu, Niepuu ketsako tu di themia kemezhie kezhüko Niepuu no ngumezhie di uko khruohishücie. Niepuu no nuneu bu uko gei baliecie. Niepuu no n tho kethepfü theja pie uko tsüshücie. Niepuu hieko bahurei Niepuu COVID hau la n ki hie mezhie melo se we. Niepuu no puotei hai tsü puo pie hieko tsüshü di hieko bu Niepuu no mha pete chüshü mu no mha pete se keba hau rei si pevi sekelie la n pezie we. Niepuu no ngumezhie di, he, no n tho thesa hau rei medo liro chü pezhüshücie. Niepuu no kijü nu virus hako zo shierei dukhriepie hieko tsüshücie. Niepuu sidi hieko bu n kekoko rei si di Niepuu hieko bu n za tshe bakelie chüliecie. Niepuu no thie ketso zo shierei hie mia puo tsü rükhe rügo vor puotei hau tsokecü la n pezie, vorketuo teiko nu zo shierei no n tho hieko keyau chüliecie. Niepuu siro hie Assam tsatie Niepuu u borderko nu metsü mo di Niepuu u zanuomia ze kevü kebu kebako la rei n ki hie mezhie melo sa we. Uko bu Niepuu terei hako chü kemetsü mecielie di Niepuu themia bu rei kezevi di bakelie chüliecie. Niepuu siro hieko ciedo, Niepuu die pushüketuo, Niepuu hieko pastor Nino rei se n pele sa we, puo kelhou la n pezie we, Niepuu kerhei per leshüdau, siro kesiamiako mhatho leshüdau nu thupie kezhü medzi di uko nie kecü. Siro jükezhau kesiamia puo nou ketuoko khashü. Tsiu Kesia mu Hades rei unie nu ketuo kesiamiako khashü. Sidi themia pedekejüko u mhatho khieki sü chü u dienyakecü. Süsie kesia mu Hades kelhoupie mizie nu shüwa. Mizie hauha kesia kenieu. Mu kehoupuorei u za thupie kerhei prü leshüda nu zhükemoko kelhoupie mizie nu shüwa. Hau Ukepenuopfü die, puo ketho kerhei die. Niepuu bu japie phrükeshü mu rünyükeshüko tsüphreshükelieu chüliecie. Nuo pezie. Teiso vi we. Tsiedo hedi, uko la vor di keze kekrotho sedekelie hau, u nei sekecü mu, u nou mvüsekecü puo we. Uko hedi kekrotho la voketuo nu Niepuu theja bu uko peteko gei ba kenie chülie thenyü. Uko Bible study series chü vorkezhü, The Best Is Yet to Come isikecü hauha, kehoupuorei theja ngulie bakecü pele ba mu hieko lesson kesekecü nu rei, u nou mvüsekecü, u chie kesa sekecü, sikecü chü ba mu tsiedo zo shierei, Niepuu theja bu uko peteko gei bakelieu chülie thenyü. Uko kethodie kephrüpfü phrüshüte tsiedo keze di, Pesikeshü thuthe 20 hau nu rei kepushünyü. Tsiedo uko cayieu liro teicie 1000 ketuo. Teicie 1000 ketuo. Themia kelhou dze hau nu meho vo liro, themia pete rei mu themia kehoupuorei kijü hau nu, terhü kegei ba moketa, süsie, poverty, jütsopfükecü bu ba moketa, kehoupuorei kijü sikecü puo mengu baya. Kechükenyü rei ba moketa, morei kesia rei ba mota ro kecü, kijü sikecü puo kehoupuorei mengu baya. Krütamia sorkari kese nu u kedakecü teiko nu u die rünyünyükecü, u kedalie liro, u krüta chülie liro, u teiu nu peace mu development se vortakecü, uko kehoupuorei, u politicianmia die süsü rünyünyü bayatuo. A krüta chülie liro, a teiu nu development se vorshütuo, economic development, chapuorei lievi development sikecü, kezekevi si zü se vorshütuo ikecü, rünyüya. Morei uko Nagamia society nu le sata tsü shie, u krütamia kro puo rü pukecü si baya. A krüta hau nu a kedalie liro, u constituencyko ki u die phrakeshü liro, a teiu nu Nagamia siekenieu pepishütuo, solution se vorshütuo kecü, tsie current leadership nu sikecü pukecü die rei rünyü baya. Mu hamhie di nu kijü nu u kehoupuorei solution puo ngukelie, mha puo pepikelie, sikecü puo merü, ketho mu vikecü bu kijü nu dilie liro, kijü kemeya nu le mo zo shie u Nagamia sieu nu rei leshü liro, vikecü mu diethokecü bu u sieu nu balie liro kecü, sikecü kehoupuorei u nunu mengukecü mu pfheliekelho chü baya. Derei themia history nu mehoshüta tsü shie, kengukemvü hau rei ba kra phizhüya, keze suokecü, u la kreikecü, hoho ne ketekecü, süsie uko la liro common sekecü corruption hakoha chupfü zhüyakecü hau nu, utopian world nie, mhapuo vitsikecü kijü hau we chülie njükecü, themia kele nu we, something impossible kecü, uko süsü lelie vi nhie. Tsie ki die meyie phi bakecü liro, kijü nu krütamiakoe nu one world, one government rei chüta di, kijü bu puo chülie, sorkari bu puo chülie, mu uko mharhü u vision liro, progressive society di, society bu vi keyiekelie, mu kijü nu kezie kevi bu balieketuo la, kijü peteu bu ler sorkari puo khrükhro balie liro, kijü bu puo chülie liro, isi di shie, mharhükecü, sikecü rei chü baya. Derei mehoshü liro, themia effort, themia keko, mhasiko geinu, menguketuo kijü süsü chülie njükecü ngulie. Derei tsiedo mehoshü liro Pesikeshü 20 nu, Ketholeshüe, kedi sikecü puo vorzhükecü, u mhodzütsa, kedi menguketuo sükezie, themia beyond the goodness of humanity, themia keviu ki rei vi rükrükecü kedi puo vorzhükecü Ketholeshüe, siedzekesi die sikecü puo khapie uko tsüshü. Mu ler di Pesikeshü nu, kedi hauha we millennial kingdom isi, teicie 1000 ikecü nunu vatsakeshü ngulie. Teicie 1000 di kecü hauha, millennium isikecü hau, nieko leshü phrüyakezhamiako hauha si ba, Latinmia die nunu dieca kenie nu se parshü, mille mu annum isi, mu hanie liro teicie 1000, 1000 years süsü define chü ba. Judamia nuoko mu Greekmia keleu nu teicie 1000 isikecü hau pie literal years süsü pu ba mo. Derei uko keleu nu liro, hau liro pie an age of peace, puotei vi keba tei süsü se teicie 1000 kecü kele nunu rei sekecü, Judamia nuoko kele nu süsü tuo pekraya. Pesikeshü 20 nu millennial kingdom hauha, teicie 1000 ikecü dieca haya va kekra se bakecü süsü ngulie. Puoca kikecü puo pu ba ga, puotei kikecü ki puo hauha chü se vortatuo shi, teicie 1000 di ketuo we kicü ki puo vortatuo shikecü, ketsokecü kekra ba. Mu Christian theology nu liro, u kele kekreikecü kra se parkecü, history nu mehoshü tsü shie süsü ngulie. Derei kele meya sekecü se süsü bakecü ngulie. Kele kerieu liro, amillennial isi. Mu amillennial kro hauha liro, uko pelekecüu liro, teicie 1000 isi di specific time period süsü ba mo, derei hauha zasi puo zo idi uko süsü pu peto seshü. Mu uko pukecü liro, Jisu rheila sieketa sünunu sede di teicie 1000 süsü sedete isi di puya. Mu süsü vo di Jisu Khrista la vorketuo kenieu ketso. Mu sü nko pukecü sü sita liro, uko thie millennium teiu nu batakecü, teicie 1000 teiu nu uko lhou batakecü, uko süsü pushü. Mu hauha mia he se parkecü liro, Reformers, di nu thiedzü mharü di rüli shierkecü ki krütamia chükecü, Luther, shie John Calvinko, süsie, Roman Catholic kehoukoe, kele hauha pu peto se shierkecü süsü ngulie. Kele kenie parkecü liro post-millennial isi. Mu post-millennialko liro ukoe nu, teicie 1000 hauha liro Jisu vorkecü süsü, teicie 1000 Jisu la vorketuo hau we, teicie 1000 tsiketa shie nu Jisu vortuo, mu süla teicie 1000 hauha liro kehou thuo, kijü hapie, kijü chü pevikelie, sü se millennial kecü keleu nu baketa süsü ngulie. Uko keleu tsemetha kehou we dieliekevi hauha, pupie kijü kela pete tsokewa shie, kijü pete nu dieliekeviu pu vo tsokewa shie society-u rüditatuo, themia kekra thenu kedilietuo, mu sü pie, sü shie nu Jisu Khrista vortuo. Süla ukoe nu millennial hauha literal se zo, derei hauha, highway kecü süsü metsümecie mo, derei uko keleu liro kehou we süsü se vorshüketuo kele süsü rei pukecü ngulie. Kele seu liro premillennial isi. Mu premillennialko liro, pesikeshü hauha, pemvü di nu pu pekrakecü süsü ngulie. Uko keleu tseme, hako pukeshüu tsemetha, Jisu Khrista la vorkelie shie nu teicie 1000 süsü sedetuo isi di nu ukoe süsü pushü. Süla teicie 1000 di ketuo dze hauha, mehoshü liro, century 20 teiki, controversy hauha par se. U kele kekreikreikecü par se. Mu Khristamia ler di nu teicie 1000 di ketuo, Jisu Khrista la vor di teicie 1000 dituo idi pelekebamiako rei uko donu u kele hauha, division süsü par seketa süsü ngulie. Mu uko, u kele kreikecü liro kikecü ki puo chütuo shikecü pu peto sekewa la nunu, süteiki tuo kecü medzü peto sekewa la, controversy süko sü par. Phrü vo liro, thedze leshüko nu mehoshü liro, u interpretation kekreikecü kekra ba. Mu interpretation va chakeshüko liro prominent scholars nie. Mha kesithomiako, süsie early church fathers, kerieki kehou krütamiakoe, süsü puorhi kekreikecü nunu va chakeshü ngulie. Mu we phrükeshü ki, kele kekreiu ki rei kekrei puo u krukuokecü, we rei sikecü puo nu batalie vi nhie. Derei thie uko la liro, Ketholeshü bu Ketholeshü va cha morosuokecü. We need to let the scripture speaks for the scripture. Ketholeshü bu Ketholeshü va chashü morosuo. Mu uko khrielie kenjü, khrewalie kenjü kecü liro, Ketholeshü kikecü puo pushü shi, we sünu tha morosuokecü ngulie. Mu pesikeshü leshü we sünu tha mo liro, pu kekrümaliekevi, kemoto puo pele bataliekevi sikecü nu kemichie ba sekecü ngulie. Teicie 1000 di kecü dze hau nu Ketholeshü mhaca meyie sekecü kro puo pushü. Kerieu liro Khrista la vor zotuo kecü hauha pushü. Kenieu liro Satan mu mhatho kesuoko pete pekatsiwa mu süko puo thela chüwa zotuo, sikecü rei pushü. Khrista la vor di kedi chü zotuo. Khrista la vor di kediu chü di di zotuo kecü Ketholeshü süsü pu, mu ca kemeyietho puo liro, kemesako rhakelieko Khrista ze di di zotuo kecü Ketholeshü süsü pushüte. Süla kikecü ki puo chüta, kikecü ki puo vortuo shikecüu ki rei, Ketholeshü kikecü puo pushü shi, ukoe sünu tha morosuokecü süsü ngulie. Teicie 1000 isikecü hauha lekeshü ki, Ketholeshü nu puo khrükro puo ngulie. Tsiedo ki Ketholeshü kewiu phrü vor di nu, hauha tsie la vo meho kesa lakeshü ki, mha kekra Ketholeshü nu siedzekesi di pupie kezhü kekra vo di pesikeshü nu ze kekhe keba süsü ngulie. Teicie 1000 diketuo dze Ketholeshü siedzekesiko hauha pupukecü uko süsü ngulietuo. Millennial Kingdom, morei teicie 1000 dituo ikecü dieca haya se zo mo, derei puo zo kro puo haituo we kecü siedzekesimiakoe meho di pukeshü kekra Ketholeshü kewe nu ngulietuo. Kerieu liro Zekaria chapter 14 verse 9 nu, Zekaria thuthe 14 khuso 9 nu hamhie di thushü. Siro Jihova thuo kijüu pete mho kedi chütuo, sünhie Jihovae puo mu puo za rei puo chütatuo isi. Khunhie puo Jihova thuo kijüu pete mho kedi chütatuo. Puo mu puo za hauha puotatuo kecü Ketholeshü süsü pushü, mu siedzekesiu Zakaria prophecy pukeshü dieu liro, khunhie puo Jisu Khristae la vortuo, mu puoe vor di kijü hau mho kediu chütuo isi di pu. Isaia siedzekesiu rei hamhie di pukeshü uko süsü ngulie. Khunhie puo Khrista la vor di kijü mho kedi chü zotuo, puo kemiatho kediu pie sishütuo isi. Kenieu liro Daniel thuthe 7 khuso 14 nu. Daniel thuthe 7 khuso 14 nu. Siro mia mho dikecü mu zapuzayie, tsiu kedi kechüpie puo tsüshü. Themia peteko, seyieko, mu die kekreikrei kecüko bu puo lie chütuo di. Puo mia mho diketuoue kechachie di baketuo zo, süu jütalie lho, mu puo kedi rei pekawalie kelho puo isi. Daniel leshü nu, Daniel siedzekesiu we, puo vision ngukecü nu, Khrista la vor di teicie 1000 diketuo hauha puoe süsü ngu di pushü. Mia mho dikecü authority süsü ngu, zapuzayie kedikecü sovereign power. Khrista la vor puo kedi hai di chütuo mu puo kedie kechachie batuo isi, pekawalie lho, jütalie lho kecü Daniel siedzekesiu rei teicie 1000 diketuo dze hamhie di pukeshü süsü ngulie. Mu hauha Ukepenuopfü Samuel leshü nu David ki pukecü, puo kedi kechachie batuo isi. Mu leshü liro David-e chüzie tuopfükecü themia puo kecü uko süsü ngulie. Derei siedzekesi di pukeshü nu puo kedi süsü kechachie baketuo, puo geinu vorkecü kediue kechachie baketuo süsü pute, mu hauha vo di pesikeshü nu hauha ze kekhekecü uko süsü ngulie. Isaia thuthe 2 khuso 4 nu. Isaia thuthe 2 khuso 4 nu. Puoe seyieko donu capi chütuo, mu themia kekra nie pepituo, siro ukoe uko ziecha ketsapie kejü chüwatuo, mu rüngu ketsapie ziepfhino chüwatuo. Seyie puo ziecha pie seyie kekrei petsu sa motatuo, morei uko terhüdo chüsalie lho isi. Siedzekesiu Isaia nu, he look forward to a time. Puotei puo vorkezhü puoe süsü ngu, mu sü liro Ukepenuopfü, puo kemiatho kediu chüler di nu dilieta tse. Seyieko chüterhü chüsa motaketuo puoe süsü pushü. Puo cae nu Khrista kedi chü vorlieta liro, hauha a peaceful kingdom, hauha thenu chü mhiekecü, nune mu vitho bu dikecü, seyie puo chütaketuo süsü Isaia siedzekesiue süsü pushü. Isaia 33:24 nu, Isaia thuthe 33:24 nu, sünu miapuorei a suo balie ilie lho. Themia sünu kebako kejo va uko tsüwatuo. Sünu kebako miapuorei a suo balie ilie lho isi. Isaia 35, Isaia 35 khuso 5 mu 6 nu. Sitse mhicieko mhi vilietuo, mu nievüko nie rüvü motatuo. Sitse phihiu chüzie tuoi rüthetuo, mu keliehou puo kenei pfü kelituo. Mhicieko mhi vilietuo, unie kerüvüko mha pfhe silietatuo, phihiu keliehou uko kenei pfü di chatuo mu kelietatuo isi. Isaia pukecü, puo prophecy die khakeshü hau tse metha. Messiah kediu vorketa liro, kechükenyü kephouma ba motatuo. Puoca nu wholeness, vitsikecü, Ukepenuopfü kediu nu we, Ukepenuopfü kemiatho kediu nu we, vitsikecü, keshürho süsü thuo bataketuo süsü ngulie. Uko la vo di Isaia thuthe 11 khuso 6 nu rei hamhie di thushü. Puoe nu Isaia siedzekesiu we, Ukepenuopfü kemiatho kediu nu we, lhenu zhoko pete rüditatuo kecü süsü rei pukeshü ngulietuo. Environmental transformation. Lhenu zhoko pete rüditatuo isikecü pushü, mu Isaia 11:6 nu liro, socie tekonuo ze batatuo, khurhüe temvünuo ze zhütatuo, siro mithunuo losha mu kirinuoko kezelietuo. Creations will live in harmony. Socie mu tekonuo sü ketecükecü khunuokecü ngu ba. Mithunuo loshako kirinuoko keze kerei balieya mo. Kephouma kijüu nu liro hako ketecükecü mhatho puo. Derei Ukepenuopfü kemiatho kediu nu we, süko sü pete kezevi chümhie ketecükecü mu nu keze puo chü bataketuo, lhenu zhoko kreitaketuo hauha rei pushü. Isaia 35 nu mehoshü liro, kijü kesoko nu dzüluo rülo paratuo isi. Nha meneko, ga meneko tsü thetatuo, fertile, kijü vitatuo, ikecü. Puo si rüchütaketuo süsü rei pushü, süla teicie 1000 kedi hauha vo di ketholeshü siedzekesikoe hamhie di pushü. Kephouma la nunu kijüu bu rüsekewau, rüseu chüwatuo. Cie reitayakezha, suotayakezha, süko sü chüwaketuo. Mu lhenu zhoko rei u nei di keze puo chütaketuo süsü pushü. Isaia 11:9 nu mehoshü liro, kijü pete nu Ukepenuopfü Jihova mhasi thuo chütatuo isi. The knowledge of the Lord will fill the earth, isi di Isaia 11:9 nu hauha pushü. Jihova mhasi thuo kijü ketsu chütatuo. Puocae nu, Ukepenuopfüe kediu chülieketa la mia pete puo sitatuo mu puo rüsuotaketuo süsü pushü. Mu puotei hauha vorzhükecü ketholeshü nu uko süsü ngulie. Sikecü teiu vortazhükecü pesikeshü süsü pushü. Isaia 35:8 nu. Isaia 35:8 nu. Mesa kemoko sügei rüve volie lho, derei sügei Ukepenuopfü themiako la zotuo. Hanu we kreikecü puo khashü. Mesa kemoko sürünu rüve volie lho, hauha Ukepenuopfü themiako la zotuo isi di pu. Isaiae nu rhakelieko, kemesako tho, thechü hau nu votuo. Puocae nu mesa kemoko, kephoumako, kemiatho kedi sünu lelie lhoketa, süsü metsümecie di thakeshü ngulie. Süla ketholeshü kewe nu mehoshü liro, siedzekesi die hakoha nu mehoshü liro, hakezie kekra ba, derei siedzekesi die hakoha nu mehoshü liro, khunhie puo Jisu Khristae, puo kedi chü di la vorkecü hau nu di zotuo kecü, süsü pu petokeshü uko süsü ngulie. Ler di ketholeshü nu, pesikeshü thuthe 20 nu, teicie 1000 di ketuo dze kikemhie di pushü ga, uko pesikeshü thuthe 20 nu, hauha pushütuo. Ketholeshü nu vo di pesikeshü nu rübei, teicie 1000 ikecü dieca hauha metsümecie di sekeshü uko süsü ngulie. Mu teicie 1000 dze hau nu, mhaca meyie sekecü chü vorketuo. Teicie 1000 kedi teiu nu, kimhie kecü kro puo chü vor shikecü süsü thushü. Kerieu liro khuso 1 nunu 3 nu, uko Tenyidie nu rei puo cayieko thu kemetsüshü. Khuso 1 nunu 3, Satan phapie bawatuo isi. Satan phawaketuo süsü pushü, the binding of Satan. Khuso 1 nu, Johan-e ngukecü, teigei nu teigei dieliemia puo ker isi. Teigei dielie hau puo dzie nu mhanya kenie setuo. Thekhie kesutho cabiu mu thegiro kemesi puo pietuo isi. Khuso 2 mu 3 nu pukecü, teigei dielie hauha ker di Satan telie puo phawa mu puo kelhoupie thekhie kesutho nu shüwa. Thekhie kesutho nu shüwa tsemetha süsü khawa di mohor vowaketa Johan-e süsü ngu. Mu Satan bu thekhie kesutho nu teicie 1000 puo kha se bataketuo süsü ngulie. Puocae nu Jisu vor di puo kedi teicie 1000 dikecü, chüketa mhodzü Satan phawaketuo süsü pute. Hau nu mehoshü liro, Satan phawata tsüsie nu teicie 1000 kedi süsü sedetaketuo süsü ngulie. Mohor vükewa hauha, Puo khawa di meho vükewa hauha, Ukepenuopfüe puo authority süsü se di puo thou chüshüte, mu Satan-e sünu teicie 1000 puo kha se baketuo ngulie. Ketholeshü hau nu mehoshü liro khuso 2 nu, Satan za kekreikecü die thushü di ngulie. Hauha kikecü puo pu peto shikecü süsü leshü, tinhü, thiedzü tinhü, terhuo kesuo, mu Satan isi. Theza kekreikecü die pushü, theza hako mehoshü liro, it describe the nature of the devil. Di, Satan-e puo mhatho kikemhiekecü kro puo chüya shi, nature of his work, puo mhatho kimhie zü puo zho rüli se di chüya shikecü süsü ngulie. Tinhü, thiedzü tinhü, terhuo kesuo mu Satan isi. Puoca nu Satan-e puo zho suothorkecü, mia se kedoyakezhau, medayakezhau, mu mia pejoyakezhau kecü, uko puo nature süsü ngulie. Puo zho suokecü cruel sekecü, mu pesikeshü nu mehoshü liro süsü ngulietuo. Süsie nhova dioba nhie uko pastor ha pu metsü mecie sü, deceiving nature, mha se kedokecü hauha, Satan-e puo do ha puo mhatho, the most powerful weapon isi di ngulie. Puo rünie kekuotho liro mia se kedokecü, deceiving. Süsie medakecü, medayakezha krü isi di Ketholeshü puo pu, the father of lies, mu the accuser, mia pejoyakezhau. Ukepenuopfü mhodzü nu kepelemiako pejoyakezhau sü Satan zokecü ngulie. Derei teicie 1000 dikecü teiu nu we, thekhe kesütho nu puo khawaketa la, puo mhatho süko sü khawaketuo, puo mhatho süko sü khawaketuo ngulie. Abyss, thekhe kesütho hauha, Judamia tradition nu liro, hauha it's a literal place isi di peleya, thechü puo baya mu uko peleyakecü liro hau nu, terhuo kesuoko mu Satanko kha se bayakezha thechü puo di Judamia tradition nu süsü peleya. Mu uko Ketholeshü Kesau nu mehoshü liro, Luk 8:31, mu Mathi 25:41 nu mehoshü liro, terhuo kesuoko Jisu ngushü tsemetha, Jisu bu uko ketsepie thekhe kesütho nu shüwa hie nu di terhuo kesuoko rei süsü pukecü, uko sikecü dze rei ngulie. Isaia siedzekesiu we hamhie di thushü, Isaia 24, Isaia thuthe 24, khuso 21 mu 22 nu. Sünhie teiso Jihovae teigei nu, teigei kro pechütuo, isi. Sünhie teiso Jihovae teigei nu teigei kro pechütuo, mu kijü gei kijü kediko pechütuo. Kediemia mhie di uko kengupie thekrie puo nu batuo, uko pie kedieki puo nu khawatuo, mu zha kekra se uko pechütuo isi. Isaia 24, süla vo di hauha ze kekhie di pukecü, siedzekesiu rei, Ukepenuopfüe puo mhatho hai di chüshüketuo süsü pu. Süla teicie 1000 Khrista vo puo kedi chü vo rei dikecü hau nu, Satan mhatho se di mia medo phikecü, seyieko se kedokecü mhatho süsü kha se batatuo, süko sü bu ba lhokecü ngulie. Puoca nu Khrista kedi hau nu, Ukepenuopfüe puo kepetsu jü di puoe puo kedi süsü chüshütuo. Without opposition. Puo petsukecü ba mo di Khristae puo kedi chütuo. Mu puo kedi hauha we kemiatho, kekhrie, mu keze kevi süsü se di puo kedi süsü seketuo ngulie. Millennial Kingdom nu, therie phicha kerietho, mhatho kerietho liro Satan phau pie bawatuo, mu Khristae puo kepetsu jü di kedi chütuokecü ngulie. Ca kenieu liro, kepelemiako rheila silietuo mu Khrista ze diketuo, khuso 4 nunu 6, the resurrection and the reign of the believers. Kepelemiako rheila silietuo mu uko Khrista ze dituo isi di khuso 4 nunu 6 süsü pushü. Khuso 4. Süsie a kediba puo ngu, ru süko gei kebako bu, mia nie pepiketuo la kekuo pie tsüwa. Johan-e dzie mho ngukecü ki kediba kro puo ngu. Kediba hako gei mia kro puo ba. Mu uko bakecü rübei mo, derei uko bu mia nie kecüketuo la, mu uko bu diketuo la, authority pie uko tsükewa uko süsü ngulie. Khuso 4 nu phrüla ki liro, puoe themia ruopfüko rei ngukecü süsü pu. Mia bu u tsü ziekewako ruopfü ngute isi. Mu martyr, Christian martyrs hako ha liro, Khrista zhapu la, Ukepenuopfü dieu la thashü di mia bu u kerheiro liekewako. Nhachükhu lie moketamiako, mu nhachü rüso mo di mia bu u kerheiro liekewako, süko ruopfü rei puoe ngukecü süsü pu. Khuso hau nu mehoshü liro, Jisu la vor di teicie 1000 dikecü teiu nu, Khristamiako la shierlieketuo süsü pushü. süko rheilalie di Khrista ze teicie 1000 kedi chü isi. Siaketako, pelelie di siaketako, la shierlieketuo süsü ngulie. Khuso 5 nu pukecü, hauha rheila kesia therieu isi di pu. The first resurrection. Khuso hau mehoshü liro, rheila kesia therieu hauha ta liro, hanu rheila kesia kenie bakecüko ngulie. There is two resurrection. Rheila siakelie kenie bate. Teicie 1000 dikecü, Khrista vor di teicie 1000 dituo di puo kedi sedelieta liro, kepelemiako rübei hanu rheila sielieketuo uko süsü ngulie. Kepelemiako rübei rheila kesia therieu nu la shierlieketuo ngulie. Khuso 5 nu pukecü, kesia keshako teicie 1000 tsita kemochie rheilalie lho isi. Mu a hauha le ba, kese ba di hauha ngukeshü ki, u dzüzi thorkecü puo. Teicie 1000 mia kro puo sier di Khrista ze di bata, mu kekreiko we teicie 1000 la sier mo di mekhru nu zhütakecü hau lekeshü ki, u dzüzi thorkecü puo süsü ngushü. Rheila sielie moketa kro suo kro puo pu ba ga, khuso uko chapter 20, khuso 12, 13 nu meho ker liro, pelekemoko hau nu zhüketa uko süsü ngulie. Hau nu zhüketa. Johan leshü nu meho vo liro, Jisue rheila siekecü kenie pukeshü uko süsü ngulietuo. Johan thuthe 5 khuso 29 nu. Johan thuthe 5 khuso 29 nu, rheila kesie kenie pushü Jisue. Resurrection to life and resurrection to judgment. Mha kevi kechüko rheisie kerhei nu votatuo isi di hauha pushü. Mha kesuo kechüko rheila sie u pejoketuo nu voketuo teiu vozhü cü la isi. Süla hanu rheila sieketuo kenie Jisue pukeshü uko süsü ngulie. Rheila sie kerhei nu voketuo kro puo ba. Kro puo rheila sie u pejoketuo nu voketuo two resurrection süsü pushü. Luk thuthe 14 khuso 14 nu Jisue nu, kemiathomia rheila kesie süsü pukecüko ngulie. Süla rheila kesie therie hauha liro, kemiathomiako rheila kesie süsü pu ba. The first resurrection is the resurrections of the righteous people. Kemiatho themia, Khrista pelekelieko, rheila sie kerieu nu sierketuo süsü pu. Khrista pelekelieko, Khrista vie chüketako, rhakelieko rübei, rheila kesie themo se di nu Khrista ze di teicie 1000 kedi hau nu leketuo uko süsü ngulie. Süla rheila kesie therie hauha meyie sekecü süsü pu. Khuso 6 nu mehoshü liro, kehoupuorei rheila kesie therie nu u ya kenyimia mesa mu theja kepfütho. Rheila kesie therie hau nu, la sierkeliemia we, kemesa themia mu theja kepfütho themia isi. Pesikeshü thuthe 14 khuso 13 nu. Tsiyawi nu Niepuu nu tuo di siaketako theja kepfütho isi di Pesikeshü 14:13 nu rei süsü ngulie. Khrista gei tuo di siketamia we theja kepfütho, dieca hauha puoca nyikecü uko süsü ngulie. Kekreilamonyü rheila kesie therieu nu ukoe la siertaketuo süsü pushü. Ukoe nu, teicie 1000 kedi hau nu, ukoe nu le di Khrista zievomia chü di dituo isi. Johan-e süla khuso 6 nu, theja kenie pushü, blessings kenie puoe phrashü, kerieu liro, kesia kenieu süko mho puo keko jüte. Kesia kenieu süko mho puo keko jüte. Mu kenieu, süko bu Ukepenuopfü mu Khrista zievoko chü di, teicie 1000 puo ze di dituo. Rheila kesia therieu nu, u ya nyikeliemia we, theja kepfütho isi, kikecü puo la theja kepfütho di pu ga, kerieu liro, kesia kenieu uko gei, uko pechülie lho. Kesia kenieu uko gei puo keko ba mo. Kenieu liro, themia hako ha we, Ukepenuopfü mu Khrista zievomia chü di teicie 1000 puo ze di dituo. They will rule as the priests of Christ, isi di süsü pushü. Uko kesia kenieu kikecü puo shikecü, hamhodzü studyko nu kepushüwate. Kesia kenie hauha, mizie zokecü uko süsü ngulie. Derei pelekeliemia la we, kesia kenie hauha uko gei puo keko ba mo. Keko hauha uko pechülie lhokecü süsü pushü. Derei kesia kenie hauha we pelekemomia la baketa süsü ngulietuo. Pelekeliemia we kechachie Khrista ze di dituo kecü ketholeshü süsü pushü. Mathi thuthe 19 khuso 28 nu. Mathi thuthe 19 khuso 28 nu. Jisue puo siedzeko ki, kijü hau nu puo mhatho chükecü teiu nu puo siedzeko ki hamhie di pushü. A nieko ki putoushütuo, nieko a siemedzi tuoketako. Mhachü kesa lakechüu va, themia nu puo kediba, zapuzayie kechüu gei bakelie ki, nieko rei kediba 12 gei ba di Israel seyie 12 nie kecütuo isi. Jisue puo siedzeko ki hauha pushü, mhachü kesa lakecü teiu nu, Ukepenuopfü Nuou Jisu Khristae puo kedibau nu, zapuzayie chükecü kedibau nu bakelie ki, nieko rei kediba 12 nu ba, gei ba di, seyie 12ko nie kecütuo isi. Die hauha, teicie 1000 kecü teiu nu chütsi vorketuo süsü ngulie. Jisu siedzeko die, gei pukeshü die hauha puoca nei sekecü uko süsü ngulie. Teicie 1000 ketuo hauha meyie se. Teicie 1000 ketuo hauha meyie sekecü. Mu Khristamia la hauha meyiethorkecü uko süsü le kesa lashü morosuo nhie. Teicie 1000 tsilie liro, what's next after the millennium? Isikecü puorei ketsoshü. Teicie 1000 ta sie, siro teicie 1000 tsilie liro kita, kikecü puo ba sa ga. Kikecü puo ba sa ga, khuso 7 nunu kedi 15 nu liro, life after the millennium süsü va chashü, a kepu pedi lhote, vorkecü sessionko nu hauha di kepushüketuo la, der kezütho nu. Teicie 1000 tsilie liro, kikecü puo chüta mhaca kenyi ngulie khuso hau nu. Kerieu liro Satan's final defeat. Satan penyü kewa thelatho puo mhatho süsü chütuo isi. Khuso 7 nu pukecü teicie 1000 tsilie liro, puotei kedzüyo puo la, kedieki nunu Satan phri lashüwatuo isi. Hauha phrü bakecü ki, Khristae di di mha pete u nei bata liro, haikecü puo bu la par morosuo mekecü puorei, u nou sikecü puorei vorshü. Everything was so beautiful. Teicie 1000 kecü nu, keshürho batatuo, lhenu, zhoko pete vitatuo, themia pete mesatatuo, kemiatho ketuca kekhrietho chü di ditatuo isi. U neithorkecü tei hauha tsilie liro, Satan bu la par di mhachü pesuo la morosuo mekecü süsü ngulie. Derei hanu mehoshü liro, Ukepenuopfü mharhü nunu süsü chüshütakecü süsü ngulie. It will prove the depravity of human's heart. Themia melou kidepuo suo shikecü hauha rei thashüketuo la Satan phri lashütakecü uko süsü ngulie. Khuso 8 nu pukecü, puoe nu la par di shie, kijü kedieko nu la vo di, themia se kedo la di, themia mesü la pie, puo siedzemia chülie di, ko keze terhü kegei thelatho Khrista mu puo themiako ze keperhietakecü uko süsü ngulie. To rebel against God for the final battle. Terhü kegei thelatho chü lata bikecü süsü, Satan-e süsü chü di shie, seyieko se kedo la. Mu hau nu pukecü, puo hükelie themiako liro, dzükezha khie theshünuo mhie di kra kemeriekecü puo siedze chü latakecü ngulie. Mu haya nu mhayo puo leshünyükecü liro, themia meloue sathor zokecü uko süsü ngulie. Khrista ze kemiatho kediu nu tha di shie, kesuo bu la par di puo teshüpie, kesuo keko khro la vorkecü ngulie. Gog mu Magog süsü za seshü. Mu hauha liro, Ukepenuopfü ngumvümia zakecü süsü ngulie. Ezekiel 38 nu mehoshü liro, terhü kegei puo dze pukecü ngulietuo. Mu Gog mu Magog hanie za sekecü hauha nu liro, terhü thelatho Satan-e puo rüpfhünuoko ze di terhü thelatho chükecü liro, la vo di hanu Ezekiel 38 nu terhü kegei chükecü rhi puo chü la zoketuo süsü pushü. Uko hauha mehokelie, derei terhü kegei hauha puotei kedzü tuoyo puo la zotuokecü, it will be for a very short period isi di, hauha thushü ketholeshü nu. Mu süsietsa, Ukepenuopfü puo nie kecüshü di, Satan mu puo rüpfhünuoko kelhoupie, mitsie mu mizie nu shüwatuokecü. Mu sidi thechü sünu, teizi teiso sikemo kechachie mu kechachie, Satan mu kephoumau pie, pechü di sünu khawaketuo, puo thala chüwaketuo süsü ngulie. Cha kenieu liro khuso 11 nunu 15 nu, dienya thelau, the final judgment, uko süsü ngulie. Dienya thela hauha liro, kediba kekra kezhau gei, kebau we dienya thelau chüshütuo, mu dienya thelau chükewa shi nu Kepenuopfü, tei kesa mu kijü kesa, mu Jerusalem kesau lertaketuo, eternal state sü nunu vortaketuo süsü pushü. Puo thelau dze hauha, transition hau nu Paul-e nu thu kezivi seshü nhiekecü, süsü ngulie. Teicie 1000 tsiketa sie, dienya thelau chükewa shie, Korinthiako leshü kerieu thuthe 15, khuso 24 nunu 28 nu Paul-e hamhie di thushü, khuso 24. Süsie puo thelau vortuo, sidi puo mia kekhayakezha pete, mu keko kese pete, mu kekoko pete penyü kewa sie, puo kedi khapie Ukepenuopfü Puou dzie nu shüwatuo isi. Khuso 28. Mu mha pete pie puo khroshüwata tse, Nuou thuo puo pie mha pete pie puo khroshüwayakezhau khroshüwatuo, sidi Ukepenuopfü bu mha pete mho tuotatuo. The transfer of the kingdom, verse 24 nu sikecü puo pu, Nuou bu teicie 2000 puo kedi chükebau. Teicie 2000 dikecü kedi süsü, Ukepenuopfü Nuoue khapie Ukepenuopfü tsüwaketuo, transferring of the kingdom to the Father, sikecü puo pushü. Khuso 28 nu, the Son will subject himself to the Father. Nuoue puothuo puo khapie puo Puo khrükhoshüwatatuo, sidi Ukepenuopfü bu mha pete mho tuotatuo isi. God will be all in all. U siedze hauha lekeshü ki, u neithorkecü puo zokecü süsü lelie. Mha pete tsilieta liro, Ukepenuopfü Nuou thuo zorei puo kedi mu puothuo puo khapie puo Puo chüwa di, puoe Trinity-u hau nunu Ukepenuopfü bu mha pete mhotatuo kecü süsü. Puo Nuou Kemesa Ruopfü keze puo chüyakezha kemhie, Nuoue puo khapie puo Puo khroshülie di nu, puo Puo Ukepenuopfü bu nu mha pete mho dituo kecü süsü ngulie. Pesikeshü thuthe 11 khuso 15 nu. Pesikeshü thuthe 11 khuso 15 nu. Teigei nu mha pfhe puo hamhie di phrashü. Cüsie kijü kedi kechüshü, u Niepuu mu puo Khristau vie chüte isi. Cüsie kijü kedi kechüshü, u Niepuu mu puo Khristau vie chüte, mu puo telhe kechachie dituo. Ketholeshü hauha, hau mho metsükecü ba sa mo nhie. Teicie 1000 dituo, kemesako puo ze di sünu puo zievomia chü di dituo. Sidi kedi, Ukepenuopfü Nuoue, puo kedi mu puothuo puo khapie puo Puo chülieketa nhie. Kepelemiakoe uko sünu puo ze di kechachie nu phi di Khrista Ukepenuopfü Puou ze di kechachie ditatuo isi. Uko n tsiedo sede nu tsali kelikelie, Niepuu rüsuokecü tsaliu. Kijü hau, Jisu kijü hau mho dituo. Khrü tinie ki jüta tse, themia pete puo khro lertuo, kedi pete puo khro lertuo isi. Jisu siedzi chüketako puo ze sünu kedi chütuo isi di uko tsiedo kelilie. Die hauha vor di pesilieshükecü hau nu bakecüko süsü ngulie. Tsiedo uko puo thela chükelie nu mhaca se uko bu le kesa lashünyü. Kikemhie tuokecü, teicie 1000 kedi sü kikemhie tuo shikecü, metsümecie di puo nature-ko uko pete si tsi molie vi, kekreilamonyü hauha siedze mhatho puo kecü la. It has something to do with the future. Süla nunu thie kelhou nu, themia mhale nunu we, metsümecie di si tsi molie vi. Derei mha puo we metsümecie di leliekevi puo liro, khunhie puo Jisu Khrista la vor rei kijü hau nu di zotuokecü, we süsü lelie vi. Mu süla thie Khristamia chükecü, Khrista la vor di teicie 1000 diketuo hau we, uko süsü look forward chülie vi we. Uko süsü merü di lhoulie vi we. Mu uko thepfü di, Jisue u pethakeshü kemhie di, n kedi chü vorliecie isikecü, uko thepfü di süsü chalie vi zo. N kedi chü vorliecie, uko Jisu kedi chü vorketuo süsü pfhe merü mu meho di lhoulie vi zo. Ca kenieu liro, teicie 1000 dikecü kedi hau nu we, tsomokecü puorei ba mho zokecü, disease, puo khu vakecü suokecü, pekakecü zhoko puorei ba lho, mesa kemo mu kephouma süko sü puorei sünu dilie lhote. Kephouma mu nousuo di salie lho. Uko la vo di, uko tsali puo a le ba. Kephouma mu nousuo bu di salie lho isi di nu, keli bayakecü hauha, hau nu bakecü ngulie. Kephouma süsü sünu dilie lho zo. Kephouma sünu puorei puo ya ba mo zokecü, uko süsü le di meno di lhoushü morosuokecü süsü ngulie. Kephouma, tsi mokecü mesa kemo puorei teicie 1000 kediu nu balie lho zo. Mu ca seu liro, rhakelieko rübei. Rhakelie kemesa themiako rübei. Rheilakesi thereu nu u ya neikeliemiako rübei, kedi hau nu Khrista ze di dituo isi. Pesikeshü 20:4 mu 6 nu pukeshü kemhie di, teicie 1000 kedi hau nu, uko mia puopuo kecü rei Khrista ze di di zotuo, rheilakesi thereu nu uko ya neilie liro. hau nu u chiekecü puo ba. Khrista la vor di puo kedi chü di, teicie 1000 di ketuo, ukoe süsü si balie vi, mu ukoe süsü merü balie vi. Derei mhayo puo bakecü süsü ngulie, rheila kesie therieu nu, u ya keneimia lie chülie morosuoketa süsü ngulie. Rheila kesie therieu nu, u ya keneimia chülieta morosuokecü, mu hauha la dojülie morosuoketa uko süsü ngulie. Are we prepared for the first resurrection? Rheila kesie therieu nu, u ya keneimia chülie morosuokecü. Hau nu, rheila kesie kerieu nu, u ya neikeliemia rübei, teicie 1000 kediu nu lie di, Khrista ze di tuoi site Ketholeshü. Mu süla dojülie morosuokecü süsü ngulie. Dojü süsü tsie mu kelhou hau nu zokecü süsü zo. Khrista puo kedi chü vorkecü teiu nunu, dojü ketuo süsü teiu mote, derei thie teiu nu süsü chülie morosuokecü ngulie. Ukepenuopfü die nu hamhie di pushü, Johan thuthe 5 khuso 24 nu. Johan thuthe 5 khuso 24. A nieko ki ketho puya, themia kehoupuorei a dieko rünyülie di, a ketsekeshüu pelekeliemia, kechachie kerhei bate, sümia pejoketuo ba sa mote, derei kesiecie kerhei nu prate, Jisue die hauha pushü. Themia kehoupuorei a dieko rünyükeliemia, mu a ketsekeshüu pelekeliemia, sümia kechachie kerhei bate isi. Sümia thie kijü kelhou hanu rei kechachie kerhei bate. Sümia pejo sa mote, derei süko kesiau cie se kerhei nu prate isi di pu. Mu silieta liro rheila kesiu nu u ya keneimia te theja kepfüthomia ta zokecü ngulie. Khunhie puo, Jisu Khristae zayie chü di puo kedi chü la vor zotuo. Mu teisozha hanhie, we rei rheila kesiu nu, puo kekieu nu, kekie therieu nu, rheila kesiu nu u ya keneimia chülie di, uko pete rei keze di, zievomia chü di puo kediu nu di ketuo, u dojü phrekelie chülie thenyü. U siedze u kenei puo ba we, the best is yet to come. U mhodzütsa kevitho cierei ba lo we, mu süla uko süsü merü di thie kelhou nu dojü phrekeliemia chülie thenyü. Niepuu bu japie uko pete tsüshü uko khruohishü di thie, u siedze hauha lepie u nei di, kijü rüve hau nu u dojü phrekeliemia chülie thenyü. Puo thela nu uko keze di kecha tei balietuo, kitiekinu kebako zo shierei ciedo, kerüsuokinu kekrotho kebako zo shierei. Uko puotei hau se di, Niepuu die rünyüshü, Niepuu dieu khapie ciedo uko tsüshü, uko Niepuu die hau nu uko khashülie khe. U siedze la, u kese phrelieketuo la, thie u khapie Niepuu tsüshülie di, Niepuu bu uko khruohishüketuo la, keze metsa kecha tei selietuo me, kecha tei selie vite. Rhei situoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, hieko siedze kemerü nu sü no zo. Niepuu no, Niepuu hieko bu n kayiemia chütuo di no hieko kedalie. Di kesuo we, cha hau nu hieko bu va jowatuo di, hieko bie ketha chü, hieko se kedo, hieko petsü, hieko pejo tuoya. Derei thie krus keko la, Niepuu mu no n ketho capiu se di, n mhatho kezhau chüshüketa la, kesuo bu hieko pejo salie kenjüte we, kesuo bu hieko se kedo salie kenjüte we, hieko Khrista themia chüte we, no hieko gei meho vülieketamia chüte we, thie hieko siedze hauha, hieko bu kijü rüveu nunu, hieko siedze süsü va jowa molieketuo la, Niepuu no ciedo n die kerünyümia peteko khruohishücie, hieko chathashücie, keko kesa khapie hieko tsüshücie. A Niepuu a Jihova, hieko huomia thie Niepuu n die hauha le kenu do mu, hieko süsü hieko kebu tuoya liro, n Ruopfü bu hieko khruohishü di, kele chü kemesashücie, hieko siedze nu hieko bu khrukhrielieketamia chülieketuo la, Niepuu ciedo u khapie n tsü di, n ki chakeshü peteko, no khruohishücie, no japie tsüshücie, n pezie we Niepuu, no siedze haikecü puo, n kepelemiako la kesepie khapie bawate, Niepuu hieko bu thie, hieko siedze hau nu lo to prakeliemia chülieketuo la, Niepuu kayie hauha khunhie puo hieko bu welieketuo la, no Niepuu hieko kejo kemuko vapie hieko tsü di, hieko khruohishücie, hieko chathashücie, Niepuu no hieko keseshücie, kelakelie theja, kemesa theja, kenei theja hauha bu, thie Niepuu hieko peteko gei vorkeliemia chülieketuo la, nhicumia, khriesarümia, phichümia peteko Niepuu no ciedo, hieko peco kesa lashücie, no hieko khruohishücie, Niepuu no sidi keko kesa khapie tsüshücie, ciedo kerüsuo tei hau nu Niepuu, no japie hieko tsükeshü pete la kethezie khapie n tsüya we, hieko hai di mhatho thela chülie di, Niepuu teisozha kesa se di hieko lhou la votie, no keko kesa theja kesa khapie hieko tsüshücie di, Jisu Khrista rhakelieu za nu n ki a mezhie meloshüya we. Amen. Nieko pete pezie we.